Православные христиане встретили один из главных церковных праздников — Рождество Христово. Этот день относится к двунадесятым праздникам, то есть к 12 важнейшим праздникам в православии. Во всех храмах Абхазии в ночь с 6 на 7 января прошли праздничные богослужения. В Сухумском кафедральном соборе Благовещения Пресвятой Богородицы литургию возглавил председатель Церковного совета Абхазской православной церкви иерей Виссарион Аплиа. Есқьынагьы, уажәгьы, наӡаӡагьы, қәыӷәрала! В Рождество Христово православные вспоминают великое событие. В этот день в маленьком городе Вифлеем родился Сын Божий Иисус Христос. Ҳазшаз ирыцҳашьара аҭрегьы ҳирбоит, иара иԥа ахшаа заҵәы иҳақәиҭу Иисус Христос, иара аԥсабара ахьынӡанаӡааӡо идирбоит иара иира Вифлеем аҳаԥаҟны Анцәа иира. Ари Анцәа илԥха ауаҩытәыҩса аԥсабара ахьынӡанаӡааӡо зегьы ироуразы. Ироуразы аԥҟара, абас шәыҟаз, абас шәхәыцла, абас шәхы ныҟәыжәга. Шәиҳәала, шәызшаз сара сыла, са схазҵо, са саазышьҭызгьы дхаиҵоит ҳәа иҟоу иану аԥшьаҩра. Иҳақәиҭу Христос иара дании Вифлеем аҳаԥаҟны, убри ииит аԥсабара аԥсҭазаара аҟны ауаҩытәыҩса ԥсра шиқәым. Рождеству Христову предшествовал 40-дневный пост, во время которого православные соблюдали строгую диету и старались как можно больше времени проводить в церкви. Ажәлар шәышҟа Христос бзиа дызбоз аԥсуа жәлар, абас Христос иара иира аҵакы, абри уаҳа аԥсра амч шамам, иара дышгылоу, иара ишҳаиҭаз ԥсра зқәым аус, абри зегьы ҳазегьы ҳазхәыцны аӡәык еиԥш, гәыкала, ԥсыкала, ҵәыкала ҳҟало Анцәа иҳаиҵааит. Аӡәык еиԥш, аиҟәшара ахьыҟоу аԥсҭазаара ыҟаӡам. Еиҟәшара зқәым, Аб, Аԥа, Аԥсыцқьа ихьӡала абри зегьы иеилкаара ҳалшо Анцәа иҟаиҵааит, Анцәа шәныҳәазааит, ишәыдысныҳәалоит абри аныҳәа дуӡӡа, еиҳау ныҳәас иҟеи. Иара дании инаркны 2021 шықәса. Абри ашықәс аимакрақәа иҟаз рызегьы иқәӡаауа, ала ишықәӡаауа еиԥш, абзиабара ашҟа аԥсуаа жәлар, аиҳабы, аиҵбы, ичмазаҩы, игәаҟуа, амҩа иқәу, дызусҭазаалакгьы, ибаандаҩу иоума, рызегьы аизыӡырҩра, аизыӡырҩра ахьыҟоу аԥсҭазаара, абри аизыӡырҩра иҳагуп иахьа. Абри ҳазегьы еилкааны, иахьа иаҳԥырхагоу наскьаганы иҳахәо ҳзыргәырӷьаша агәырӷьара, агәы зырӷьо аусқәа рацәақәа Анцәа иҟаиҵааит, Анцәа шәныҳәазааит, шәыдысныҳәалоит. Праздничная божественная литургия в Сухумском кафедральном соборе началась 6 января в 23:00 и продлилась до утра 7 января. Верующие встретили в храме один из главных праздников, поздравляя друг друга с Рождеством Христовым. Анастасия Никонова, Сасрыкәа Гәхава, Торник Амичба, Абаза ТВ.